Pnawn da pawb a croeso I sesiwn Carlam. Mrs Bevan sydd yn cyflwyno heno a mae'n mynd I barhau ar gwaith ar uned 1. Felly, diolch yn fawr. Diolch. Reit, tro diwetha, sesiwn diwetha, nathon ni edrych ar sut I ateb cwestiwn traethawd o ran yr ochr sylfaenol. Ni'n mynd I adeiladu'r hyn nathon ni drafod yn y sesiwn diwetha, trial mireinio ambell I sgil sy'n hanfodol ar gyfer y traethawd yma. Felly, ar gyfer yr uned hon, fel I chi'n gwybod, mae pob ysgol yn cael dewis o'r rhestr o unedau fan hyn. Felly, yn y sesiwn yma, mae gen I enghraifft cyfoes I chi, jyst rhag ofn bod chi yn astudio unedau gwahanol, felly gobeithio fyddwch chi'n gallu adnabod y sgil wedyn, a wedyn trosglwyddo'r sgil yna i'ch uned chi. Mae rhan helaeth o bobl sy'n ni'n meddwl yn wneud Llywodraeth Gwrthryfel a Chymdeithas yng Nghymru a Lloegr, sef yr un cyntaf, a wedyn mae lot ohonoch chi, wedyn mae ysgolion gwahanol yn wneud ambell I uned gwahanol. Ond fel nes I sôn, fe fyddwn ni yn sôn defnyddio enghraifft cyfoes y sesiwn hon, jyst er mwyn I chi adnabod y sgil. Felly, sesiwn diwetha, nathon ni wir canolbwyntio ar cyd-destun y cysyniad allweddol. So'r syniad yma, fi'n gwybod ni'n cael o fewn yn ysgol ni'n graddio'r cysyniad allweddol, ond Mr Rumble yn sôn wrthai bod nhw'n sôn am mesur, gwerthuso, so falle bod chi'n defnyddio termau gwahanol. Ond yn sylfaenol iawn, chi'n cael y cwestiwn ai rhywbeth oedd yn bwysig, a wedyn chi'n goffa dweud oedd e ddim yn bwysig iawn. So dyna ar raddfa sylfaenol, a chi angen wedyn, yn aml chi'n blwyddyn 12 nawr, chi angen nawr defnyddio'ch sgiliau sgwennu traethawd chi mwyn gallu plethu mewn y pwysigrwydd yma bod chi'n sôn am y cysyniad allweddol yn gyson. So ar y raddfa yma. So dyma pan fi wedi rhoi'r llinell yma, bod chi angen pitio rhywbeth ar y raddfa. Ydy e yn bwysig? Ydy e'n bwysig iawn? Ydy e ddim yn bwysig? A fyddwn ni'n sôn am hyn lot yn ystod y sesiwn yma. Felly, yr un peth mae pawb wastad yn sôn amdano ydy'r cynnwys. So mae uned 1, mae o wastad dros 98 mlynedd, gobeithio bod hwnna'n gywir, sef dipyn o ffeithiau I gofio. A yn aml iawn, ychydig o fisoedd neu wythnosau cyn yr arholiad, mae disgyblion yn fy ysgol I wastad yn dweud mae gymaint gyda ni gofio, mae gymaint o fanylion, ni wedi dysgu gymaint yn ystod y gwersi yma, sut ar y ddeiar ydw I fod I gofio hyn ar gyfer yr arholiad. Nawr, be fi eisiau chi gofio, mae'r uned yma chydig yn wahanol i'r uned mae Mr Rumble wedi bod yn cyflwyno I chi, sef dwi ddim yn astudiaeth dwys, neu ni'n edrych ar cyfnod cyfan, a dyna lle mae'r ffocws. So ni'n disgwyl I chi adolygu, a oes mae yna ffeithiau, mae yna dipyn o swmp I chi gofio, ond cofiwch ni'n edrych ar y cyfnod cyfan a deall y cyfnod sy'n bwysig, neu'n bwysicach na cofio ym mha flwyddyn neu pa mis oedd rhywbeth I digwydd neu sawl deddf wedi pasio ac yn y blaen. So mae edrych ar y cyfnod cyfan a deall y cyfnod cyfan dipyn yn bwysicach. Dealltwriaeth cyffredinol, deall y cyfnod. Hynny yw bod chi'n adnabod yr unigolion pwysig. Ni ddim yn disgwyl I chi adnabod pob unigolyn. Fi yn fy ysgol yn dysgu uned y tuduriaid, sef yr uned cyntaf nes I sôn wrth chi yn y sleid diwetha. Sa'n disgwyl I chi wybod pob un unigolyn oedd yn bwysig yn ystod y cyfnod tuduriaid, ond y rai mwy o blaenllaw fi yn disgwyl bod chi'n gwybod a beth ydy'r rôl nhw. So peidwch meddwl mae yna gannoedd o bobl wedi cael effaith ar llywodraeth, crefydd, economi ac yn y blaen. Canolbwyntioch ar yr unigolion mwyaf blaenllaw, achos dyna rhai fyddwch chi'n gallu bwydo mewn i'r cwestiwn arholiad a'r traethawd. Digwyddiadau yn yr un modd, so llwythi o bethau wedi digwydd yn ystod bron I 100 o flynyddoedd, yn amlwg. Ni ddim yn disgwyl chi gofio popeth, ni'n disgwyl bod chi'n gwybod a deall y rhai blaenllaw, rai fwyaf pwysig. Termau hefyd yn bwysig. Fe fyddwch chi siŵr o fod, os chi fel fi, fyddwch chi siŵr o fod wedi cael o fath o restr termau, neu fydd eich athrawon chi wastad yn weithio'n gofyn I chi I uwcholeuo term penodol yn eich nodiadau chi. Mae disgwyl bod chi'n defnyddio termau yna'n gywir, yn y cyd-destun cywir. Dyddiadau sy'n bwysig unwaith eto, nid pob un dyddiad, dyw pob un dyddiad ddim yn bwysig. Be fi wastad yn gofyn I fy ysgyblion I wneud, a fi'n gwybod bod Mr Rumble wedi gwneud rhywbeth tebyg o ran llinell amser, ydy sgwennu llinell amser, fi'n gwybod bod haneswyr wastad yn joio sgwennu llinell amser, a wedyn falle bod chi'n uwcholeuo y dyddiadau fwyaf pwysig. Bod hynna yn sefyll mas I chi wedyn, mwyn dyna rhai fi'n gorfod dysgu yn hollol gywir.
os ych chi'n gwybod bod hwn wedi digwydd yn y cyfnod yna, mae hwn yn wahanol, mae hwn wedi digwydd yng nghyfnod Edward, mae hwn wedi digwydd yng nghyfnod Mary, Harry ac yn y blaen, mae hwnna'n ffain, ac wedyn ambell i ddyddiad sy'n wir yn bwysig. A wedyn cofiwch bod angen trosolwg ar y cyfnod cyfan yn y cwestiwn mwyn gallu cysylltu a adnabod patrymau. Nawr dyma ydy'r ffocws. O'n i'n sôn i chi wers diwetha yn sylfaenol iawn, dyma beth sydd angen arnoch chi ar gyfer y cwestiwn yma mwyn llunio traethawd. Ond dyma falle, o'n i'n sôn am aneliad band 6 yn y sesiwn diwetha, dyma di'r man bethau ni'n edrych arni. Pan fi'n mynd ati marcio traethawd, dyma beth ni'n edrych arni. A dyma sy'n bwysig bod chi yn deall. So pan fyddwch chi'n mynd ati i edrych ar unigolion, digwyddiadau a dyddiadau ac yn y blaen, mae'n bwysig bod chi yn ffocysu ar achosion. Nawr, dyw pethau jyst ddim yn digwydd dros nos, dyw deddf jyst ddim yn cael ei basio, dyw gwrthryfel ddim jyst yn dechrau, mae rhywun yn dyn o lan i'n bore a maen nhw'n dechrau gwrthryfel. Mae nhw wastad achos, cause yn Saesneg, mae nhw wastad achos, mae yna rheswm bod rhywbeth wedi digwydd, pam mae wedi digwydd. Beth oedd y cymhellion tu ôl i'r digwyddiad yma, neu'r penderfyniad yma, neu'r person yma, neu'r unigolyn, neu'r gwrthryfel, be bynnag. A mae rai bod chi'n gallu adnabod hynny. So cofiwch, bys ni wastad yn adnabod, pan chi'n mynd ati sgwennu rhyw fath o rhestr adolygu, a fi'n siŵr bod eich athrawon chi wedi rhoi rhestr adolygu chi. Cofiwch feddwl, enghraifft, Edward, neu Elizabeth yn cyfieithu'r Beibl i'r Gymraeg. So fi'n siŵr, hyd yn oes chi ddim yn astudio'r cyfnod bod chi'n ymwybodol bod Elizabeth wedi arwain cyfieithiad y Beibl i'r Gymraeg. Wel, pam oedd hi wedi wneud hyn? A mae eisiau chi edrych ar, a oedd hi jyst yn trio bod, wneud ffafr ar Cymru, neu a oedd yna rhywbeth mwy gwleidyddol, oedd hi'n poeni am gwrthryfeloedd, oedd yn dod o gyfeiriad Cymru ac yn y blaen. So chi'n goffer edrych pam oedd hwn wedi digwydd. Oedd hi ddim wedi dyn o lan i'n bore meddwl, o fi'n mynd i ofyn i rywun i gyfieithu'r Beibl. Mae'n achosion, achosion oedd y cymryd tu ôl i bob penderfyniad. Ac yn yr un modd wedyn, beth yw canlyniad hyn? So beth sy'n digwydd yn sgil hyn? Beth oedd canlyniad y penderfyniad y digwyddiad yma? Beth oedd canlyniad penderfyniad Elizabeth i gyfieithu'r Beibl? A weithiau mae yna ganlyniadau tymor byr, a weithiau mae yna ganlyniadau tymor hir sy'n cael effaith mawr. A mae eisiau bod chi'n gallu adnabod hwn a plethu hwn mewn i'ch ateb chi i wir dangos dealltwriaeth. So dyna sy'n bwysig, dyna'r ffocws. So sy'n eisiau chi wybod llwythi o ffeithiau am Elizabeth yn cyfieithu'r Beibl, ond mae rai bod chi'n deall yr achosion a'r canlyniadau. Yn yr un modd, newidiadau. Sut oedd pethau wedi newid dros amser? A trwy llunio'r fath o llinell amser, neu weithio mae pobl yn licio neu graffiau byw, lle chi'n plotio pethau, effaith pethau. Sut oedd pethau wedi newid dros amser? Eto, tymor hir, tymor byr. A pa effaith oedd hwn yn cael ar gymdeithas neu be bynnag yw ffocws y cwestiwn. Ac yn yr un modd, parhad wedyn, oedd rhai pethau wedi aros yr un peth dros amser. A i ni fel haneswyr yn aml iawn yn anghofio pa mor bwysig yw parhad. Ni mor, ni'n edrych gymaint ar, mae hwn di newid, mae'r ddeddfa yma di newid hwn, mae'r gwrthryfel yma di newid hwn, mae'r brotest yma di newid. Ni'n anghofio, mae rai pethau'n aros yr un peth, a mae hwnna'r un mor bwysig. Yn enwedig os chi'n edrych ar pa mor bwysig i rhywbeth, neu pa mor chwyldroadol i rhywbeth, os mae rhywbeth wedi aros dros amser, y parhad yna, aros yr un peth dros amser, mae hwnna'n effeithio ar y cysyniad allweddol wedyn. Tebygrwydd hefyd yn bwysig, pam oedd y digwyddiad yma, a oedd y digwyddiad yma yn debyg i ddigwyddiadau eraill, a ydy hynny'n bwysig, ydy hwnna yn dangos bod un peth wedi ysbrydoli rhywbeth arall, neu bod yna un protest bod nhw ddim wedi cael y canlyniad yn eisiau ac felly oedd rhywbeth arall wedi gorfod digwydd. So tebygrwydd, so edrychwch am y patrymau yna. So eich ffocws chi, eich swydd chi ydy rhyw fath o fel detectif, os yna rhywbeth sy'n debyg rhwng hwn a hwn, pam mae'n debyg. Ac eto, yn yr un modd, os rhywbeth yn hollol wahanol, oedd y digwyddiad yma'n hollol wahanol i ddigwyddiad arall, oedd yr unigolyn yma yn hollol wahanol yn eu nod nhw neu eu polisiau nhw i rhywun arall. So bod chi'n gallu adnabod y pethau yma. A mae hwn bron iawn yn mynd â chi ffwrdd o'r ffocws yna i ddysgu popeth, i ddeall popeth fel o'n i'n sôn. Nawr, dwi'n bersonol wedi dysgu rai haneswyr sy'n gwybod neu sy'n ymwybodol o popeth sydd wedi digwydd yn hanes. Maen nhw'n gallu rhoi pob dyddiad i fi, maen nhw'n gallu rhoi pob ffaith i fi dan hael, maen nhw'n gallu dweud i fi pob unigolyn oedd yn bodoli yn ystod cyfnod arbennig, ond dyn nhw ddim yn ffocysu ar
termau yma sy'n ymddangos ar y sgrin I chi nawr, a mae dealltwriaeth nhw dwi ddim digon dwys wedyn iddyn nhw I ennill y marciau ucha yn yr uned hon. Felly, mae eisiau chi ffind rhyw fath o balans rhwng, os mae rai fi eistedd ar y dysgu, iawn, hyn ffasiwn, dysgu pethau, ni wedi edrych dros sgiliau a dalw wers diwetha, I deall pethau. A weithiau, trwy ddeall pethau, chi'n fwy tueddol o cofio pethau, achos mae'r broses I ddod i'r dealltwriaeth yna yn fwy dwys, ac wedyn chi'n mynd I gofio pethau'n hir dymor. So fel o'n i'n sôn, cysyniad allweddol, dyma ydy'r ffocws, a chi'n defnyddio'r sgiliau yma I helpu chi, neu'r nodweddion yma I helpu chi. So gan bod pawb yn astudio unedau gwahanol sy'n gwneud hwn bach yn fwy cymleth, mae gen I gwestiwn cyfoes fan hyn I chi, a fi eisiau dangos I chi sut beth yw'r broses I fynd ati I gynllunio traethau. Nes I sôn I chi sesiwn diwetha, mae mor bwysig I chi fynd ati I sgwennu'r cwestiwn lawr, neu I ddarllen y cwestiwn, I uwcholeuo testyn y cysyniad allweddol a'r cyfnod. Weithiau mae'r cyfnod yn eitha sneaky, falle yn ymwneud yn ystod teyrnasiad rhywun, neu rhwng deddfau gwahanol ac yn y blaen, weithiau nhw'n rhoi dyddiadau sy'n weithiau yn fwy anodd, achos mae angen bod chi'n adnabod y dyddiadau hynny. Ac wedi chi'n mynd ati I gynllunio, a mae cysnodi rhyw 5 munud bach ar ddechrau yr arholiad I gynllunio yn mynd I elwa chi yn y pen draw. So bod chi, dim ond 45 munud sy'n gen I, mae defnyddio'r 5 munud yna I gynllunio yn mynd I sicrhau bod chi'n sgwennu'n gynt a bod llif y traethawd yn well a bod yn draethawd fwy greinus. So'r cwestiwn cyfoes sy'n gen I chi ydy, a'i penderfynu'r llywodraeth I barhau adael dirysyddion Prydain I deithio mewn ac allan o'r wlad oedd methiant mwyaf Boris Johnson yn ystod pandemig Covid-19. So y testyn ydy gadael dinasyddion Prydain I deithio mewn ac allan, so dim cau'r ffiniau. Methiant mwyaf ydy'r cysyniad allweddol, ac wedyn does dim cyfnod penodol fan hyn, ond mae'n gweud pandemig Covid-19, so chi'n gwybod bydda'ch sgiliau hanesyddol chi'n dweud, wel, nath hwn dechrau yn y flwyddyn yma a gorffen, dwi'n wedi gorffen eto, ond fydd y gobeithio yn gorffen rhyw ddydd, a dyna di'ch cyfnod hanesyddol chi. So chi'n defnyddio sgiliau hanesyddol chi adnabod y cyfnod. So be bys ni wastad yn neud ydy, a nes I sôn wrth chi sesiwn diwetha, bys ni wastad yn sgwennu'r cysyniad allweddol ar fy llaw. Fyddwch chi yn gweld hwnna trwy'r amser a fyddai'n goffwch chi I gyfeirio yn ôl at y cysyniad allweddol. Bys ni wedyn mynd ati sgwennu gymaint o testunau eraill, so cau'r ffiniau, neu peidio cau'r ffiniau I un testun, ond bys ni wedyn mynd ati I sgwennu gymaint o testunau eraill a sy'n bosib I lawr, ac wedyn gallwch chi dewis y dethol wedyn pa rai chi'n mynd I gynnwys yn yr traethawd. So fi fan hyn di nodi peidio cau'r ffiniau yn amlwg, methiant I brofi'n gynnar, hwyr I gyflwyno cyfnod clo, methiant trac y trace, agor o wladwr I gynnar yn y haf, eat out to help out, a wedyn mae cwbl o unigolion wedyn, Matt Hancock, Dido Harding, Dominic Cummins, a wedyn diffyg PPE. Nawr wrth gwrs, os mae cwestiwn yn gofyn I chi am fethiant, dyw e ddim yn golygu bod chi'n methu sôn am llwyddiannau, achos chi'n gwerthuso cyfnod cyfan. So chi'n gallu hefyd sôn am llwyddiannau llywodraeth. So, y brechiadau, llwyddiant firebreak yng Nghymru, propaganda llywodraeth ac yn y blaen. So chi'n gallu dod mewn a pethau positif os ych chi'n dymuno. Mae lan I chi sut chi'n mynd ati ateb hwn, Ond dyw e ddim yn gwestiwn bod chi'n rhoi pethau negyddol ar y llaw arall pethau positif. Mae hwnna'n rhy sylfaenol, gwaith tygau oedd hwnna. Ni'n anghofio y syniad yma o hanner positif, hanner negyddol a dod I gasgliad. Mae hwnna yn sgiliau ni'n dysgu'n tygau. Mae hwn lot yn fwy cymleth na hynny. A wedyn, bys ni'n mynd ati ddewis pa testunau ydw i'n mynd I sôn amdan. So mae hwn wedyn yn syliedig ar beth ydw I yn teimlo fwy o hyderus yn trafod yn yr arholiad. So falle bod chi'n meddwl, fi ddim yn gwybod pwy yw Matt Hancock, Dido Harding a Dominic Cummings, peidwch y sôn amdanyn nhw. Chi sy'n cael y cyfle nawr I ddangos beth I chi'n hyderus, beth I chi'n teimlo'n hyderus am drafod a cyflwyno mewn i'r traethawd. So bys ni wedyn mynd ati amgylchynu rhyw 4 I 5 arall chi'n mynd I sôn amdan yn eich traethawd chi. Nawr fyddwch chi wedi trafod gyda'ch athrawon erbyn hyn, sawl testyn arall sy'n angen I chi I drafod. Mae rai pobl ni'n rhoi falle mwy o testunau iddyn nhw yn eli ati, achos maen nhw'n eli at y bandiau uwch ac yn y blaen. So gewch chi'r trafodaeth yna gyda'ch athrawon chi cyn eistedd yr arholiad fi'n siŵr.
A wedi chi mynd ati i gymharu, a dyma'r ffordd hawsa fi'n teimlo o allu gwerthuso hwn. Okay. So, enghraifft, yr cwestiwn yw, a penderfynu'r Llywodraeth i barhau adael i dinasyddion Prydain i deithio mewn ac allan o'r wlad oedd methiant mwyaf Boris Johnson yn ystod pandemig Covid-19. Wel, chi'n cymharu, nid cymharu beth sydd wedi digwydd, ond cymharu pa'n oedd y methiant mwyaf. A'i peidio cael ffiniau, neu a'i methiant i brofi'n gynnar, pa'n oedd y methiant mwyaf. A falle bydd gyda chi o peidio cael ffiniau yn fethiant achos dath e mewn a mwy o variants, dath e mewn a fwy o bobl oedd yn cario Covid, oedd pobl yn mynd allan, oedd yn lledaenu'n gynt ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond hefyd, oedd methiant i brofi'n gynnar yn fethiant mawr. A wedyn, mae'r syniad yma ydych chi gwerthuso a'r sgwrs yma nôl ymlaen, sef beth yw'r traethawd yma, yn dechrau datblygu yn naturiol wedyn. Okay, so bod methiant i brofi'n gynnar wedi mae rhaid cofio bod cael ffiniau wedi, a chi'n mynd nôl a mae'n dreithad lot yn fwy plat, okay, fel chi'n plethu gwallt. Chi'n plethu'r syniadau yma mewn I gilydd, yn hytrach na, fi'n mynd I sgwennu un paragraff yn peidio cael ffiniau, un paragraff am methiant i brofi'n gynnar ac yn y blaen. Okay, dyna treithad y sylfaenol, ni'n sôn am y sgiliau fwy dwys yma. Okay, chi'n dechrau cymharu hyn wedyn, a mae'r treithar yn ffurfio naturiol ac yn ffurfio yn dda iawn wrth wneud hyn. So fel o'n i'n sôn, y syniad yma o graddio, mesur a gwerthuso. So fyddech chi'n mynd ati, a fi wastad yn gofyn i'r disgyblion I feddwl am y graff yma, meddwl, reit, peidio cael ffiniau. Ble mae peidio cael ffiniau yn ymddangos ar y raddfa yma? O, mae methiant enfawr, so fi'n mynd I roi e fan hyn. So weithiau mae rhai o fy nisgyblion ni, maen nhw'n creu'r y llinell yma, a'r testunau maen nhw wedi dewis o'r rhestr yma neu'r rhestr fyddwch chi'n ffurfio, maen nhw'n plotio wedyn ar y graddfa yma, a mae'n rhoi rhyw fath o syniad iddyn nhw, fi ddim yn meddwl bod Matt Hancock wedi fod oedd yn fethiant, oedd ddim yn fethiant enfawr, ond wedyn oedd peidio I brofi, neu methiannau profi, yn fethiant enfawr. O diffyg PPE yn ychydig o fethiant, achos oedd rai pobl gyda PPE, rai pobl ddim. A eto mae'r syniad yma, mae'r sgwrs yma jyst yn datblygu yn naturiol yn eich meddwl chi, a mae modd I chi fynd ati I sgwennu'r traethawd I safon dipyn yn uwch yn fy marn I. So, y cysyniad allweddol, fel o'n i'n sôn, okay, a ni yn canolbwyntio ar yr cwestiwn cyfoes yma, jyst yn gwneud lot yn haws I bawb gan bod gymaint o unedau o fewn uned 1 neu penderfyniadau o fewn uned 1. Chi'n mynd ati wedyn I gymharu nhw, okay? So, peidio cael ffiniau gyda methiant I brofi'n gynnar, pa'n oedd y methiant mwyaf? Hwyr I gyflwyno cyfnod clo methiant track and trace, pa'n oedd yr methiant mwyaf? A does dim amser gyda chi wneud hwn yn yr arholiad, ond pan byddwch chi'n mynd ati adolygu, dyma'r fath o bethau sydd angen I chi wneud. So, bod I sgwennu lawr, am pawb yn dysgu wahanol, falle bod yn bersonol, pan o'n i'n adolygu, pan o'n i'ch oed chi, o'n i'n llunio mapio meddwl, mae hwnna'n bwysig, ond hefyd mae sgwennu nodiadau yn cymharu testunau gwahanol o fewn uned hefyd yn bwysig iawn. A dim bod chi'n dysgu nhw, ond bod chi'n dechrau meddwl amdano nhw, bod chi'n dechrau datblygu'r syniadau, a mae modd newch chi gofio hwnna erbyn yr arholiad, achos fydd e'n broses fyddwch chi wedi dilyn wrth I chi adolygu. So, agor y wlad yn rhy gynnar, neu eat out to help out oedd y methiant mwyaf. Matt Hancock neu Dido Harding oedd y methiant mwyaf, ac yn y blaen. A dyma'r fath o bethau sydd angen I chi wneud nawr, sef y syniad yma o adalw, bod chi'n mynd nôl a bod chi yn dadansoddi, bod chi'n cael dealltwriaeth dwys yma. Dyma'r fath o bethau sydd angen I chi wneud nawr. So, os oes cwestiwn fan hyn am Harry'r seithfed enghraifft, falle rhywbeth I wneud y pam oedd e'n llwyddiannus fel brenin, byddwch chi'n meddwl polisi economaidd neu sicrhau etifedd i'r goron, pa'n oedd y llwyddiant mwyaf. Okay? A'i y ffaith bod e'n priodi Elizabeth o Efrog neu y ffaith bod wedi masnachu'n llwyddiannus gyda gwledydd yn Ewrop. Pa'n oedd y llwyddiant mwyaf, a chi'n dechrau datblygu'r syniadau yna. A mae eisiau chi sgwennu nodiadau am hynny. Na mae llwyr lan I chi sut chi'n gwneud hwn. Fe gallwch chi wneud hwn ar ffurf map meddwl yn bendant. Gallwch chi roi un lliw pam oedd rhywbeth yn bwysig a lliwiau eraill a'r fath o bod chi'n creu allwedd ac yn y blaen. Mae llwyr lan I chi sut chi'n gwneud hyn. Bersonol, bys ni'n mynd ati creu tabl yn rhoi
un testyn 2, so peidio cael ffiniau, methiant i brofi'n gynnar, a wedyn paun oedd y methiant mwyaf, neu paun oedd y llwyddiant mwyaf, neu paun oedd fwyaf pwysig, a bod chi'n esbonio pam. So os ych chi'n mynd nôl, so yn yr un sleid yma, os ych chi'n mynd nôl i'r sleid yma, o'r sesiwn diwethaf, chi'n clicio ar y link yma. Fi wedi sicrhau bod y link yma'n agored i chi. Fe gallwch chi fynd ati wedyn i edrych a defnyddio yr sgiliau adalw yna. A bys ni'n mynd ati sy'n un chi i file, make a copy, a wedyn mae gyda chi copi chi'ch hunain. Chi'n gallu defnyddio ar gyfer eich testunau chi ar gyfer yr arholiad hon. Felly, yn symud ymlaen nôl i'r uned, os ych chi'n clicio ar y ddogfen hon, gobeithio mae hwn yn mynd i weithio nawr, mae'n mynd â chi at ddogfen eitha pwysig. Nawr, fel arfer, pan fi'n cyflwyno'r ddogfen yma i disgyblion, fi ddim wedi gweld hwn o blaen, mae hwn yn cael ei gyflwyno i athrawon, ond fi'n meddwl bod yr un mor bwysig i ddisgyblion i fod yn gyfarwydd gyda'r ddogfen hon. So yn syml iawn, mae yna lot o wybodaeth ynglyn â'r unedau gwahanol, so mae'n handi weithio mynd nôl at hwn a bod fel, faint amser sydd fi ar gyfer uned 1 ac yn y blaen. A wedyn mae yna wybodaeth, ond y darn pwysig i chi ydy, o ran uned 1, dyma ydy'r opsiynau i chi. Chi'n mynd ati wedyn i ffindo eich uned chi. Felly, enghraifft, so chi'n mynd ati ffindio'ch uned chi, a mae'n mynd â chi at rhywbeth tebyg i hwn. So nid uned tuduriaid yw hwn, jyst uned ar hap fi wedi dewis yw hwn. A dyma beth i chi angen defnyddio fel rhyw fath o sylfaen neu man cychwyn ar gyfer eich adolygu chi. So ar yr ochr fan hyn, mae'r rhain yn ysbrydoli, y rhai bold fan hyn, so cysyniadau safbwyntiau, mae'r rhain yn ysbrydoli cybac i ffurfio'r cwestiynau, a wedyn materion allweddol a chynnwys, dyma ydy beth sy'n ysbrydoli chi o ran yr testunau chi'n gallu cyflwyno mewn i cwestiwn. So, yn rili syml, dyma'r uned tuduriaid neu Llywodraeth Gwrthryfel a Chymdeithas yng Nghymru a Lloegr 1485-1603. So, yr un cyntaf ydy, arwyddocad y prif newidiadau mewn gwleidyddiaeth y Llywodraeth 1485 i 1603. A wedyn dyma ydy be mae cybac yn dweithio ni fel athrawon sydd angen i ni ddysgu chi. So, dulliau ddefnyddiwyd gynharu sefydlu llinach y tuduriaid. Wedyn, eich cam chi wedyn, dyma lle chi'n dod mewn a chi'n mynd ati i mynd nôl dros eich nodiadau chi a cyflwyno gymaint o is-testunau a phosib. So, yn amlwg, mae hwn yn gallu fod yn cwestiwn arholiad achos mae cybac di roi mewn i'r manyleb. So, fi'n mynd i eistedd lawr nawr, fi'n mynd i eistedd lawr gyda uned mae eich athro chi di roi i chi. A fi'n mynd i weid pa fath o dulliau ddefnyddiwyd gynharu sefydlu llinach cryf, y strong, bod nhw'n sicrhau bod pobl methu ymosod yn nhw, bod nhw'n gryf tan nhw sy'n heiddi bod yn frenin yn frenhines. Wel, yn amlwg yr un cyntaf, nath briodi Elizabeth Efrog, so nath uno 2 teulu. Priodi ar ôl cael ei gyroni, yn lle priodi cyn, oedd yn dangos fe oedd y brenin, a wedyn oedd teulu wraig yn bwysig, so oedd yn dangos yr awdurdod a statws yma. Nath ddelio gyda'r ymhonwyr yn dda iawn, sicrhau y tifedd grwaidd, polisi economaidd, statws rhyngwladol ac yn y blaen. So chi'n mynd ati wedyn i sgwennu rhain lawr. Ac yna, fel o'n i'n sôn yn gynt, wedyn chi'n mynd ati i gymharu. Pa un, so os ni'n sôn llwyddiant Harri'r Seithfed, fan hyn, pa un oedd fwy o llwyddiannus, y ffaith bod wedi prodi Elizabeth Efrog, neu'r ffaith bod wedi prodi ar ôl cael ei gyroni. Pa un oedd fwy o llwyddiannus? Wel, mae'r ddau'n llwyddiant, ond pa un sy'n fwy o llwyddiannus? A chi'n mynd ati wedyn dechrau sgwennu nodiadau ar hyn, a gallwch chi'n gwneud hwn mewn gwaith grŵp, yn y dosbarth neu gwaith grŵp pan chi'n adolygu, a chi'n bwnsio syniadau eich gilydd. Pa un oedd fwy o pwysig, y ffaith bod wedi sicrhau y tifedd grwaidd, y meil neu'r ffaith bod wedi delio ar ymhonwyr yn effeithiol. Pa un oedd fwyaf llwyddiannus, a chi'n sgwennu lawr y nodiadau yma. So, y tair peth bys ni'n wneud, sy'n ar y gwaelod fan hyn, o ran yr tasgau fellwch chi'n wneud tra bod chi yn mynd ati i adolygu, ar ben dysgu ffeithiau. So dyma ydi sicrhau bod chi'n cael y graddau top. Yr un cyntaf beth ni'n gwneud yw adnabod cysylltiadau rhwng y testunau. So beth yw'r cysylltiad rhwng priodi Elizabeth Efrog a priodi'r ochroniad? So mae eisiau chi adnabod, mae'r ffaith bod wedi 1 o 2 teulu, mae'r ffaith bod wedi sicrhau statws, mae'r ffaith bod wedi
un o gylynion mewn i'w deulu ac yn y blaen, a chi'n edrych ar hynny. Yna beth ni'n wastad yn neud i'r rancio testunau chi wedi dod o draws. Yn amlwg mae'n llwythi o testunau beth sy'n gallu ymddangos fan hyn, ond chi'n rancio nhw os mae'r cwestiwn eto yn gofyn am llwyddiant, chi'n gweud pa un o'r peth mwyaf llwyddiannus. Wel, fi'n meddwl bod y ffaith bod e wedi sicrhau y tifedd grwaidd, y meil dyna ydy y peth pwysica. So beth ni'n rhoi hwnna ar y top. A wedyn chi'n mynd ati i rancio nhw. Ac eto, mae'ch dealltwriaeth chi a'ch ffocws chi jyst yn gwella trwy gallu wneud hyn. So rancio nhw mwyaf arwydd cael, mwyaf pwysig, mwyaf llwyddiannus, y methiant mwyaf, yn bennaf gyfrifol, be bynnag yw cysyniad allweddol, chi'n rancio nhw wedyn yn seiliedig ar hynny. Okay? Rhywbeth personol i hwnna, falle bysa Mr Rumble er enghraifft yn rancio nhw'n wahanol i fi. Dwi ddim yn golygu bod e'n gywir a bod fi'n anghywir na'r ffordd arall gwmpas. Mae e jyst yn golygu dyna i barn i iawn. Bod chi'n gallu cyfiawnhau hynny, mae hynny'n ffain, fe gallwch chi ennill yr un marciau. Jyst ymateb cywir nag anghywir ynglyn â rancio, ond bod chi'n gallu cyfiawnhau eich ateb chi. Okay, a dyna lle mae'r ffeithiau chi wedi dysgu'n dod mewn achos chi'n rhoi hwnna fel yr cyd-destun hanesyddol. A wedyn graddio y pwysigrwydd. So priodi Elizabeth, so chi'n mynd nôl at hwn. So posib bod chi'n naill mynd ati sgwennu hwn a bod chi'n creu graddfa neu bod chi jyst yn sgwennu ar bwys y testun. Priodi Elizabeth, pwysig iawn. Etifedd grwaidd eitha pwysig. Delio'r ymhonwyr ddim yn bwysig. A bod chi'n mynd ati i graddio nhw. So, fel o'n i'n sôn, gallwch chi greu grid fel un. Fi'n licio pethau gweledol. Fi'n meddwl bod yn haws i gofio pethau gweledol. Mae'n rhywbeth sy'n apelio ata i fel dysgwraig, okay? Ond, falle bod rai ohonoch chi'n licio sgwennu nodiadau yn y blaen. So, does dim eto ateb cywir ac anghywir. Mae beth sy'n siwtio chi o ran eich sgiliau adolygu chi. A chi'n mynd ati i graddio nhw. Okay? Yn arwydd y cael iawn. Wedi cael chydig o effaith. A cofiwch fan hyn, os ydych chi yn anelu at y marcio top yn enwedig, bod chi yn ystyried pethau fel tymor byr a tymor hir. Mae rhywbeth yn gallu bod yn bwysig iawn yn y tymor byr, ond yn y tymor hir, dwi ddim wedi cael effaith mawr. A'r ffordd arall o gwmpas, mae rhywbeth falle yn y tymor byr oedd ddim yn bwysig iawn, neu ddim yn arwydd y cael iawn, neu ddim yn bennaf gyfrifol, ond yn hir dymor gath effaith enfawr. So dyna ble chi eto yn dwysau eich dealltwriaeth chi o'r cysyniad allweddol. Okay? So fe gallwch chi feddwl tymor hir, tymor byr, just nodwch e lawr bod chi'n gallu mynd ati i adnabod hyn. So tymor hir oedd y tifedd, sicrhau bod wedi cael y tifedd grwaidd yn bwysig iawn. Falle ddim yn bwysig y foment nath Arthur cael ei eni. Ond yn dymor hir, oedd y wir yn bwysig achos dyna'r cyfnod ac yn y blaen. Okay? Polisi economaidd, nath sicrhau bod yna gyfoeth gyda yr brenin. Okay? Y tymor byr, oedd hwnna'n wir yn bwysig achos oedd yn enyn parch gwledydd yn Ewrop. Falle tymor byr oedd ddim mor bwysig achos oedd rhywun arall yn etifeddu y goron a oedd modd iddyn nhw defnyddio'r arian yn wahanol. So bod chi'n dechrau ystyried hynny, mae croeso chi anghytuno gyda fi, falle bod chi'n meddwl bod polisi economaidd yn holl bwysig, okay? Ond dyna di safbwynt fi, dyna di take fi ar y testunau yma. Okay? So beth ni'n mynd ati wedyn, i clicio'r link yma, neu roi'r link yma ar y wefan, neu'n sicrhau bod y link ar y wefan i chi, a bod chi'n mynd ati, bod chi'n adnabod pa uned i chi'n astudio, a bod chi'n mynd ati sgwennu hwn yn ei tro, so falle bod chi'n ffocysu ar y cysyniad a safbwyntiau cyntaf sy'n bold fan hyn, a bod chi'n mynd i bob un o'r rhain, mae yna 1, 2, 3, 4 fan hyn enghraifft, bod chi'n mynd ati sgwennu'r is-destynnu pob un ohonyn nhw, bod chi'n mynd ati i ddilyn y tasgau a dalw yma, yr tasgau yma, sy'n adolygu, sy'n helpu'ch dealltwriaeth chi, ond hefyd hi yn ffordd effeithiol adolygu, a bod chi'n adnabod nhw. Okay? So na i roi ychydig o funudau i chi nawr i fynd ati, clicio ar y link, okay? A sicrhau bod chi yn adnabod pa uned i chi'n astudio, dyna bod pawb yn ymwybodol pa uned i chi'n astudio, a bod chi'n mynd ati i wneud rhywbeth o cynllun mewn gwirionedd. So fi ddim yn disgwyl bod chi'n mynd ati i greu y testunau nawr, ond bod chi'n mynd ati i edrych ar rhain, a beth sy'n ni wastad
yn dechrau gyda'r cysyniad a'r safbwyntiau neu y materion i chi lleiaf hyderus ynddi. Okay? Mae hyn yn bwysig iawn hefyd. Chi'n goffod adolygu effeithlon. Fe allwch chi adolygu bob munud o bob dydd o 9 tan yr arholiad, dyw hwnna o reidrwydd ddim yn mynd i sicrhau bod chi'n adolygu'n effeithlon, efficient. Okay? So bod chi'n adnabod, o ti'n fi rili ddim, so falle uned tuduriaid, fi rili wir ddim yn deall yr uned crefydd, peidiwch gadael hwnna tan y munud ola. Dyna beth chi eisiau wneud, achos chi eisiau wneud pethau chi'n hyderus ynddi, achos mae'n i chi deimlo'n well am eich hun. Ond mae'n gwirionedd er mwyn adolygu'n effeithlon, os ych chi'n mynd at yr un chi gwanna ynddi, neu falle bod fi'n siŵr bod chi fel fy ysgol i wedi llwythu o draethodau ers mis Medi. Darganfyddwch y traethodau chi wedi cael y marciau gweitha ynddi, a gweithiwch ar hynny er mwyn sicrhau wedyn bod chi yn, wel, bod chi'n gwneud be bynnag sy'n wendid arnoch chi yn gryfder arnoch chi. Okay? Hyn i chi, os chi yn hollol hyderus am y gwrthryfeloedd enghraifft yn uned tuduriaid, peidiwch gwastraffu oriau maith yn adolygu hyn. Byddwn i chi deimlo well, achos chi'n teimlo bod chi'n hyderus yn yr uned, ond mae'n gwirionedd falle deith gwrthryfel ddim lan yn arholiad, a wedyn chi mewn tipyn o gawlach wedyn, achos bod modd i chi ddewis yn y cwestiynau yma, yn yr uned yma, bosib fyddwch chi ddim yn deall un ohonyn nhw, fyddwch chi'n stuck wedyn gyda uned chi ddim yn teimlo'n hyderus ynddi. Okay? So, sicrhewch, dyle bod pob un ohonoch chi gyda copi o hwn o'ch athrawon chi, ta beth, falle bydde mewn ffurf rester, falle bydde mewn dangos ychydig wahanol, a bys ni'n mynd ati i, falle uwcholeuo, falle'r tri chi wana ynddi, y tri chi'n teimlo o fi wir ddim yn deall neu fi wir ddim yn hyderus, bys ni'n wir yn poeni sy'n hyn yn codi yn yr arholiad, a chi'n gweithio am nôl wedyn, ac yn ar y deg chi'n edrych ar y tri, chi'n ffocysu ar heina, a wedyn chi'n edrych ar y tri nesaf ac yn y blaen, a chi'n gweithio am nôl. So yn hytrach na bod chi'n gweithio'n gronolegol tro hwn, jyst o'r rhan y rester, bod chi'n mynd ati i weithio o'r un chi lleia hyderus ynddi i'r mwyaf hyderus. Okay, so dylse bod pawb gyda copi o hwn o'ch athrawon. Os na, cliciwch ar y link neu gofynnwch i'ch athrawon am gopi o hwn. Fydd gyda'ch athrawon chi mynediad i hwn hefyd ar cybac. A gofynnwch iddyn nhw am rhestr adolygu, ond yn rhestr adolygu mwy na thebyg fydd y materion allweddol yma. Okay, so ewch ati i sgwennu'r is-testunau. Okay. Nawr te, so os ych chi'n gwylio hwn adre, gosgwch pause, gawch chi fynd ati i wneud hynny. Os ych chi'n dilyn hwn yn fyw, chi wedi cael cyfle i edrych ar y link, ac wrth gwrs mae hwn yn ymddangos ar y wefan os chi eisiau mynediad i'r ddolen yma yn hwyrach ymlaen. So o ran cybac, beth maen nhw'n gofyn i chi wneud? Nawr mae'r geiriad yn be mae cybac yn gofyn i chi wneud yn gallu bod yn eitha cymleth i myfyrwyr i ddeall. Okay? So ni dros hwn yn eitha araf bod rhyw 5 munud bach ar ôl dyn ni. So maen nhw'n gofyn i chi ystyried sut effeithio datblygiadau amrywiol yn ystod y cyfnod hwn. So, sut effeithio datblygiadau, sut mae datblygiadau, newidiadau, deddfau, gwrthryfeloedd bynnag yn effeithio ar y cyfnod. Sut mae fe yn effeithio ar y bobl, yn effeithio yn tymor hir ar y bobl. Datblygiadau a newidiadau dros gyfnod ehangach o amser. So dyna ni'n sôn i chi ar gychwyn y sesiwn yma, bod ni'n edrych ar y cyfnod cyfan a bod ni'n adnabod patrymau. Dangos dealltwriaeth trwy wneud cysylltiadau a chymareithau rhwng agweddau gwahanol a'r cyfnod astudiwyd. So fel o'n i'n sôn unwaith eto, cysylltiadau beth sy'n debyg a beth sydd yn wahanol. Dadansoddi ac yn egluro achosion a chanlyniadau digwyddiadau a sefyllfaoedd hanesyddol. Okay, so unwaith eto, achosion pam bod rhywbeth wedi digwydd ac yn yr un modd canlyniadau, beth sydd wedi digwydd yn sgil y brotest neu'r unigolyn neu'r ddeddf ac yn y blaen. A dod i gasgliadau cadarnhaol ynglŷn â arwydd y cad, unigolion, grwpiau, digwyddiadau, datblygiadau a syniadau ar draws y cyfnod hwn, sef beth ni wedi bod yn trafod yn ystod y sesiwn yma. Cysyniadau hanesyddol, perthnasol trwy ymchwilio a gwerthuso amrediad o faterion allweddol. Okay? Cysyniadau hanesyddol. Okay? Bod chi'n adnabod y cyfnod, bod chi'n dangos eich dealltwriaeth chi a bod chi yn mynd ati
pam i chi'n dangos y dealltwriaeth yna i gefnogi hynny gyda ffeithiau wedyn a digwyddiadau. A dyna lle mae'r adolygu o ran dysgu ffeithiau yn ddangos. Cyfeirio at ymrediad o safbwyntiau hanesyddol priodol ac yn cyfleu'r hyn maen nhw'n ei ddeall trwy gwneud cysylltiadau cymareithau rhwng gwahanol agweddau ar gyfer y cyfnod a astudiwyd. Okay? So unwaith eto edrych ar y cyfnod cyfan. Nawr, yn gyflym iawn, dwi ddim yn licio wneud hyn, yn enwedig i blwyddyn 12, ond fi yn teimlo bod blwyddyn 12 dan bach o anfantais eleni, achos bod chi ddim wedi eistedd arliadau tygau. Mae'r stepping stone a fewn i blwyddyn 12, chi'n colli'r stepping stone, so mae gyda chi naid hyd yn oed yn fwy. So, bys ni ddim fel arfer yn rhoi dechreuadau brawddegau i ddisgyblion blwyddyn 12, ond falle wrth i chi weld rhain bod gyda chi rhyw fath o syniad sut i sicrhau bod chi'n sgwennu traethawd greinus, So, mae rhaid chi ffocysu, mae lot gyda chi ffocysu arni, ar ffeithiau. Mae rhaid chi ffocysu ar y cysyniad allweddol. Mae rhaid chi ddysgu'r holl ffeithiau hanesyddol a dealltwriaeth hanesyddol. Ond hefyd, mae rhaid bod chi'n gallu sgwennu traethawd safonol. So, dim byd yn yr hanes bod chi'n sgwennu traethawd safonol. A fan hyn, fi wedi dod o draws, fi wedi meddwl am cwpl o dechreuadau brawddegau dadansoddol sydd jyst yn rhoi chi ar y trac cywir. A falle, wrth i chi sgwennu traethodau nawr yn wythnosau nesaf, fyddwch chi'n defnyddio'r rhestr yma. Yn y gobaith, dros amser, fyddwch chi'n gorfod edrych ar y rhestr yma llai a llai, a byddai'n dod yn eitha naturiol i chi wrth i chi sgwennu traethawd. Felly, un sy'n dod lan yn go aml o ran sut i ddadansoddi pethau yn wahanol i. So, byddwch chi'n sôn am ryw ddeddf yn wahanol i ddeddf yma, chi jyst yn dangos bod chi'n cymharu, bod chi'n dadansoddi rhywbeth. Mae'n deg i ddweud, rhaid ystyried effaith wrth ystyried dylanwad. Wrth gwrs rhaid cofio, yn bendant gwely'r canlyniadau hir dymor tymor byr, yn bwysig iawn oherwydd, gwelwyd newidiadau mawr neu gwelwyd ar raddfa bach, gwelwyd effeithiau yn flynyddoedd maith, rhoi yn drobwynt, roedd dylanwad pwy bynnag yn enfawr o'r bolisïau, penderfyniadau, gellir dadlau bod hyn wedi effeithio'n sylweddol ar rhywbeth. So, trwy dechrau defnyddio'r fath hyn o frawddegau yn eich traethawd chi yn sydyn iawn yn mynd i ffwrdd o just cyflwyno lot o wybodaeth, cyflwyno ffeithiau, cyflwyno gwybodaeth hanesyddol, i dechrau dadansoddi pethau, a gwerthuso pethau. A wedyn mae'n rhoi chi'r trywydd cywir mwyn ennill y marciau uwch. Felly, jyst yn fras iawn, achosion canlyniad, yn yr un modd fe gallwch chi fynd ati os mae cwestiwn pan bod deddf wedi pasio neu wedi amlygu beth oedd canlyniad rhywbeth. So, eto, gallwch chi fynd ar rhywbeth fel priodi Elizabeth Efrog, beth oedd achos hwnna. So, bys ni falle ar map meddwl yn rhoi priodi Elizabeth Efrog, a wedyn falle mewn un lliw, bys ni'n sôn am beth oedd achosion hwnna, a falle mewn lliw arall yn deilloddi ar hwn, byddwch chi'n sôn am beth oedd canlyniad priodi Elizabeth Efrog. So, unwaith eto, jyst sicrhau bod y gwerthuso yma yn amlygu yn eich adolygu chi, bod chi ddim yn ffocysu jyst ar ddysgu ffeithiau. So, rhaid cofio, gwerthuso, hynny yw graddu'r cysyniad allweddol, ystyried y cyfnod cyfan, edrych yn barhad a newidiadau, a wedyn achosion canlyniadau. So, os ych chi yn cofio 3 peth o'r cyflwyniad yma heddiw, bod chi'n cofio'r 3 peth yma, a wneud y bendant droi chi ar y trywydd cywir. Nawr, mae munud tan bod y sesiwn yma'n gorffen. Mr Rumble, os yna unrhyw gwestiynau? Dim cwestiwn. Na, ffain. So dyma'r pethau i gofio. Mae lot wedi cael ei gwasgu mewn i cyflwyniad heddiw, ond cofiwch bod y recordiadau yma ar gael, bod chi'n gallu mynd nôl atyn nhw, bod chi'n gallu stopio nhw, pause ac yn y blaen, mwyn tywys chi trwy'r adolygu i gychwyn. Diolch yn fawr am wrando.